Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 7 kan 8. Agtulnog kayo nga rod iti Dios. Sarangten nyo ti Diablo, ket itarayan na kayo ti Diablo. Umasidag kayo iti Dios, ket umasidag mat ti Dios kada kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Ay nalakay, uyek ka lang nga ruden nga uyek, ag sigarilyo ka kay laeng. Babaliw-baliw nga minti panahon, bakit? Isarda mo nga min dayta pa nagsigarilyom. Naisardeng mo dayta. Saan ka siguro maten nga aguyek akasta? Hay! Tilamad-madlo mo. Sige, sumurag ako niti trabaho, haldawan. Di ka pa'y nangan. Nabsugak pa eh. Basta nakasigarilyo kan, oray saan kan amangan? Nabsugak nga rod. Pilitan naki din. Kasano di kag sakit no kasta? Ay, kabalag na ito eh. Di ka madanagan. Saan kan arumwar Alvin, nakaluto akon? Agpaangin lang, mami. Nagsakit ti barukong ko dito o nagtibalay. Ni apay? Sumanigarilyo mat ngamin ni daddy. Binaga akon dayta amam, asaan nga sigarilyo dito unag? Di na pampanunutan dagiti kabalay na makalang abitasok di sigarilyo. Bayam ta ibagak manin kan kwa na. Aday di salas nagbibuyay ti TV, mami. Pinanawa ka, tagsig sigarilyo manan. Bakit? Nangan ka di dagit ubingan. Won. Siyak matimangan. Apay, di ka makadlaw. Tiyan niya. Saan da kan akayat nga asit ganda giti anak mo? Nang rona ni Alvin. Tapay, Mike. Gapo iti dayta nakaro apa nagsigsigarilyom. Di mo pa ilugar. Oray sang-sangom dagiti anak mo, agpaypayubyub ka. Kastaya. No agsigarilyo ka, romwar ka. Pare nilo, break time man. Ah, sige. Intag merinda ijay kantin. Indagit agyosi ah. Ah, ni. Pag sigarilyo ang tanga dito eh. Kat maiparit mo tag sigarilyo dito yung building. Nagkunagan ka? Ni Ma'am Tupay kat chain smoker. Sana bali tayo tapos tayo. Intakit din. Ijay likod, mabalintag sigarilyo ijay. Dito'y kagaya magsigsigarilyo Katuan mat paray. Apay, italayan nga mamaya. Huwag nga rod. Nung makasigsigarilyo ka, umay kalayang dito. Sana bawal? Apay ngay ni Ma'am. Anya? Dito'y kami nga grand run ano ko ah. Ibagakin ka paray. Chain smoker ni Ma'am tayaw. Unay daytan nilo, itay kapay nga uyak nga uyak. Huwag nga rod. Kimaron sama dayta uyak mo. Mapanak maturog ka dyan sa lastap no. Makaturog ka. Makapadanag daytan nilo. Aging pagtumat lang na ito eh. Kuyogan ka ngagpa-doktor inton bigat. Ito lang, simple nga uyak lang na ito. Ipatoktor na kon. Kat, Kat isupay agastos basta mapantag pa doktor inton bigat. Kasanungay no kanayon dayta. No di makaakar ka. Akaram dagiti anak mo. Alvin, napananda daddy kan mamim. Napanday di ospital, auntie. Apay, Agpa-doktor ka no ni daddy. Tauyak nga uyak. nabayagan di uyak na Saan pa'y naimbag? Saan pa'y, auntie? Kumarkaro nga rod. Ay, day tati bisyo adi mo sursurwan, Alvin. O, kita day di uncle mo. Nagubingan anatay, gapo iti sakit anaala na iti panagsigsigarilyo na. Oh, makitam dayta. Kung nati doktor, ada ispat ti baram. Ay, dakkel manan dayti agastos. Imbes ko mga igatang tayo iti kanan tayo, saanan, ta igatang mon iti agas mo. Gusto mo Itay pa, sir-sir mo na nak. Wen tadinak mat ngamin dengdenggan. Agasam dayta, maibos mo ti dua kaha iti agmalam.
Hala, bayang bakit? Isardeng kong tagsigarilyo. Namin anon nga imbagam dayta. Uwan. Anya kat asawa ko na ya. Inton sumaro numanin alawas te check up mo. Ay, Nilo, agasam dayta agastos? Ay na, adagayam ispat ti baram, Nilo. Uwan nga rod manang. Iso tinakita jay doktor. Kasta idi ni manong mo. Nang rugi ang naguyak-uyak. Idi kwan, kimutong. Gayam, kanseran ti sakit na. But nga nakmat manang. Saan ka abot-bot ngen? Agpay sumat ana pasamak dayta. Saan pa'y mata kanser ti sakit ko Ada yung agbalin na kanser. Mapasamak dayta no baybay am ti salunat mo. Nagkari ako ni isardeng ko tagsigarilyo manang. Sakbay amala daw ti amin. Isardeng mo itan. Kaasi dagiti anak mo numapanawam ida. Tila'y bagbagamot manang. Kung namaakin ni manong ide, tada sakit nan. Tuloy lata ti panagsigsigarilyo na. Isu nga rod, apal palagipan kaitan. Pare Nilaw, napanami din naglib ka. Nagpa-check up pare. Anya? Sika? Nagsakit? Aw, kit no napigpig sa ka pa yung amnuang. Pare. Aw, agyo sika. Saan Insardeng ko daytan. Oo, di ka man. Mga alakagit din. Imbawal nga ron ti doktor. Adolamin. Anya, bawal-bawal man. Oray mo dagiti doktor, agsigsigarilyo damay. Sikakit din, di saan? Sige din, mga alakan, tapno dakadwak nagsigarilyo. Sige, tani, makasigsigarilyo ako. Ay, gawa na. Dahito iti agas ti sakit mo. Sigarilyo. Alvin, Apay, mami. ingkaaya bandag iti adding mo, kastamot ten ni dadim, tamangan tayon. Un, mami. Ay, napanan naman nga tan ayan ni Nilo. Ay, napanman nga tan nakikaaro ba? Mami, Oh, nakitak ni daddy dyan likod. Agsigsigarilyo. anya? Kunak man no may paritin kinkuha na tagsigarilyo, mami. Ay, nagrigat at talaga ang mabagbagaan day taad dadyo. Makabanog! Awan serbi ti panagpadpadoktor mo, Nilo. Oray, saan nga minan? Tanatangkan matlata ti ulom. Anya? Makit-kita da kalata dagiti anak mo, nga iliblibas mo ti agsigsigarilyo. Sa paminsan lang, Kunadya doktor, bawal dayta. Isardang mon ang mamimpinsan. Di mo ka di maawatan dayta. Diyak amo no anya ti aramida kan kanilo. Di na kami matdangdanggan. Pagururayan tayo kadagiti kakadwa tayo. Sige, agsigarilyo tayo pay. Oh, Nilo, nangagmaw. open gaya matalaga tagsigarilyo Ibaga dakit din na bawal. Bawal no da sa bali ang makakita. Gusto mo't nga, men. Ngamnay, saan kayo nga agpatiliw Tama nga no agmulta kayo, no matiliw da kayo. Wan, ma'am. Bawbawalan dakmat ng dagiti anak kong agsigarilyo. Birukan mo't ngamin tibagik. So, dayto agsigarilyo aklat ta. Ay, putno dayta, ma'am. Adola amin dayta, bawal-bawal. Nilo, Bakit? Nagsakit parukong ko. Marigata ng umas. anya? Ipanak ka sa ospital. Ay nanilo, di mo pa'y lagayam insardeng tibisyom. Ay, sagpapinsan lang mo't manang. Agasam ngamin. Mano kano akaha dyan nakita ni bakit mo itibag mo. Ay nanilo, rumbang adeterminado ka amang isardeng iti panagsigsigarilyom. No ibagbagam laeng nga isardeng mo, ngem di mo mat aramidan, awan serbina. Ay, sa bagay, kastamot idi ni manong mo. Namin anok nga inungungtan, namin ano a binagbaga ngem awan latta. Aging gaan na taningan ng tibiyag na. Siguro,
Kastamat ti kayat mo ang mapasamakan ka. Nay, papingagsang-sangit ka mo tan bakit? Nakarwara ko ni ospital. Agsangit ka pa lang. Nakautang tayo. Gapoy ti dati apan naka-ospital mo. Pangalaan tayo nga iti pagbayad tayo. Saan arabrabak da ito'y Nilo? Diyak amunoan niya ti rumbang aramidag. Tasyak ti mangibakbaklay kadag ito'y a problema. Papayaban na ka no, ma'am. Umunag ka, Nilo. Ma'am, nag-file iti leave ko. Nagsakitak namin. Saan aday ta ti pagsaritaan ta? Wan gayam. Day ta ti sigarilyo. Ag sigarilyo ta pa itap numayat ti panagsarita ta. Nay, pasensya kan, ma'am. Sana agsigsigarilyon. Kastaak mo tidi. Nagsakitak. Kung na doktor, sana kon nga agsigarilyo. Jack in sardeng. Nga maging gaita. Makita mat. Nabiyagak pa ilang. Saan ka di? Gusto pa laang, ma'am. Masya na aming kinimisis ko. Ore lag sangitan ka po itirigat na. Sige. Sikat ti baka mo, Nilo. Amang pare nilaw, bilibak ka ni ma'am. Bakit ang napigsapay lang agtrabaho? Unya raw. Ay, makasigarilyo ak manin siya. Sige, agsigarilyo ka. Tama para kaya adayaw. Ne, apay man. Talagang inikat kong tibisyo, pare. Ay, apo. Kung may kagit din takadbuan na, danag mo na eh. Ikarkararag ko. Ama isardeng kong dahi ta abisyo, pare. Anya? Uy, amok akabailak alabanan ti sulisog, pare. Mami, kasanang iti exam ko. Awan mo't pagbayad ko. Agpirma tayo pa lang iti promissory note. Awan ka diya talagang ti kwarta tayo, mami. Anak, amumat na ospital ni Dadim. Kasta ka di? Dakkel gaya ma problema ti pinarnuay ko. Kita, pasaray awan alawan sa dagiti ubing amapan nag-eskwela. Magmag na kami pa'y na mapanag-eskwela, daddy. Nanggag mo ray ta, Nilo? Uy, amok. Kat pakawanan dak. Amok abidot ko tinapasamak. Ikarik iti sangwanan nyo nga gina. Sa anak ko nyag sigarilyo. Takderam day ta, Nilo. Panunutem ko ma, dagiti anak ta. Di mo dadaulan tibagim gapo iti bisyo. No di kat agaramid kakit di iti pagsayaatan para iti pamilyam. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo